Dolamara Ashram along Lokhimon rat ameipi kapaman pon. Langlokso APHLC atum pen laso inghoi kep aputhak metheng tom pen kachesong armu kachejeng pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Phre niphai pho arni Duarbagori MAC constituency kaparlo Dolamara rongsopi kelocheng along Team Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, Assam Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MLA, EM, MAC atum pen Jamboli athong ingpu ponlo. Laso aphi adap porphai kep apor Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma nangsosi Hemphu Mondon Ingti along hirjume chohangdamsi puthot laso aphi Ashram Lokhimon adovan along Bapuram Tokbi arong along rat ameipi ta padopon. Bangso amei along Central Committee ameiphu Gandhiram Tokbi pensi mei chepahemphu pon. Aluhi aman pen nangkachetongdun Doctor Himanta Biswa Sarma pen lam kejai pon ke alangli aphrang ta laso amei along nangchetongdunsi hirjume chohang ponlo. Lapen non puthot lam kejai ponthu, sai amo kechun ponpe kedo-an ta pachun ponthupo. Tovar kelele ketangte an ta patang ponpo. Lapen sok phe-e anglong along setame mandir kekimji aphan ta alangli papleng ponpo pusi rat ameipi along lamchak chipitekang. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. আমাৰ গৌৰৱ। জিলিকা ৰাজ্য হিচাপে শ্ৰদ্ধাৰ সাংবাদিক বন্ধু বান্ধৱীসকল, কাৰ্বি আংলঙৰ এই দলামাৰা অঞ্চলতে লক্ষীমান সংঘৰ কেন্দ্ৰীয় কাৰ্যালয় আৰু ইয়াৰ পৰাই গুৰু লখন ইংতি হেণ্ডছেকে লক্ষীমান সংঘৰ কাম কাজ আৰম্ভ কৰিছিল। কাৰ্বি সমাজত স্বচ্ছতা, পিতৃ মাতৃক ভক্তি, গুৰুজনাক ভক্তি আদিৰে তেখেতে এক নৱজাগৰণ সৃষ্টি কৰিছিল। আজি মই ইয়ালৈ আহি বৰ্তমানৰ গুৰু মদন ইংতি হেণ্ডছেক ডাঙৰীয়াক সাক্ষাৎ কৰি মোৰ প্ৰণাম জনালোঁ আৰু লক্ষীমান সংঘৰ উদ্যোগত অনুষ্ঠিত এই একতা সভাত সকলোৰে লগত যোগদান কৰি নিজক ধন্য মানিলোঁ। ছাৰ, থাওৰা নিৰ্বাচনত কি হ'ব? কংগ্ৰেছে দিলে ইতিমধ্যে আৰু সেই ৰাইজৰ দলে প্ৰাৰ্থী। চব ভালে হ'ব, দেশত শান্তি হ'ব, দেশত প্ৰগতি হ'ব। ছাৰ, মডেল ৰাজকন্যা বৰুৱাৰ ক্ষেত্ৰত কি ব্যৱস্থা কৰিব? দেখি গম পাই থাকিব আপোনালোকে। ছাৰ, 22 গৰাকী ভুৱা টেট শিক্ষক ৰাজ্যত ওলাইছে। আৰু 36 গৰাকী টোটেল, আৰু 8 আৰু প্লাছ 14, আৰু 14 জনক এৰেষ্ট কৰিব আছে। আমি বিচাৰি কি ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব তেওঁলোকক? তেওঁলোকক ইণ্টাৰোগেশ্যন কৰিলে কোনে বনাইছিল, কিয় বনাইছিল গম পাম, আৰু সেই বিষয়ে আমি খবৰ লৈ থাকিম। ছাৰ, দ্বিতীয় দালাল ৰাজৰ যিটো বিষয়, অলপ তল পৰি গৈছে। নাই, তল নপৰে, এতিয়া দালাল নাই ন অফিচত, বিচাৰি চাব। ছাৰ, ক'ভিডটো সুধিব বিচাৰিছোঁ, ক'ভিডটো এতিয়া কেনেকুৱা পৰিস্থিতিত আছে? ক'ভিড এতিয়া ঠিকে আছে বৰ্তমান। যদি আমি ভেকচিনখিনি লৈ লওঁ, কাৰ্বি আংলং জিলাত ভেকচিন কম হৈছে, এইটো এটা চিন্তাৰ কাৰণ। গতিকে ভেকচিনখিনি লৈ ল'লে আৰু চব ভাল হ'ব। ৰাইজক কি আহ্বান জনাব পূজা চাবলৈ যাওঁতে? মই পূজা এইখিনিকে কৈছোঁ যে আমি পূজাত তেওঁলোককে চাবৰ কাৰণে অনুমতি দিছোঁ যাৰ ভেকচিন আছে, গতিকে সকলোৱে যাতে ভেকচিনখিনি পূজাৰ আগত লৈ লয়। Laso aputhak le nangtum nangthandun iknon he. Pini nangtum. Iko lang. Ni chosma ke ju. Chalo. Ta. One, two, three. Pini nanglitum bangsa la bangso rat chingrum amei laso aputhak nanglihin pen the the ni than iktha sir. Rat chingrum amei ke Lokhimon adhorom along isi kethedun amei. Labangso amei pensi nelitum ason ason kemang, hiru kemang keplengji aphan nelitum angbong aro aro amei do. Labangso aro aro amei along pen kadokave abangphu bangphi chetongsi kevangjilang arni kemesenji aphan kachingvai pon. Laso amei aphansi chingrum amei pu. Labangso chingrum amei aputhak nelitum akurusar, kurusar Lokhon Ingti Hensek do-un ahut nelitum aphan nangthan kanglo. Kachingriji aphan chingrum nangji pu alam nangpinkhat do. Lasi chingripet mati ke non malom adin ke labangso apirthe along arjapdun nangji. Lasi kachingri ke kenangsot. La kachingri kenangsot aphan kepapleng damji aphan nelitum chingrum nangkok. Chingrumdetsi chingki chethan longji. La chingki chethan angbongsi kachingri sitame vangji. Laso aphan si. Lason amei pini ason amei thepo lason ningkan isi along batai ko-an iklo? Labangso amei ningkan isi along esam tabi ahut pen jongsi mei kebi pulo tangte tangka poisa khi jat alam ta vangvang. Lasi lason avedet aningkan pulo tangte hoitu pakomchot sitame nelitum aningkanvang sitame do. Sitame penang abang nelitum kadokave chingki chethan pen pathe muchotsi bilo, lapen labangso amei along amatsi nelitum Assam alongri Chief Minister sitame alohi sarpo aisa dak nangchetongdunlo. Lapen anpar sitame alangli along ilitum ahavar, ilitum ahavar Karbi Anglong ahavar CEM sitame ilitum along nangdunlo. Lapen alangli along kadokave EM, MAC atum ta vang, lapen MP asangho sitame alangli dak nangchetongdun. Si ning aronglo nelitum alanglitum lason nangkachirudun nangkacherapdun nelitum ning arong. Acha, sir, ante hala la Assam along Chief Minister nanglitum aphan isonbak nangkechakang alamthe ason do-ik ma? Kechakang alamthe ke pini ladak kevang along. Kechakang alamthe puji pupe ta la mei along kepaklang la, lahai cholo. Mei along paklang tovar lapen mondir lahai selam po pu. Dak la kejui kelang adim. Semar nang kosonsi lamchak chipikang. Sitame labangso kepachiniji ke ilitum Karbi Anglong adet ke la council along si klem ponji, lasi la council along kacherap kachito ta kenangsot. Lasi ko-an tong theklong pone, ko-an tong Ene nangli kachini ateng ke bang suri ko-an bak armu pini chetong-iklo sir? Pini ene pu. Nelitum ke akha ke lalo, bang suri kep. Suri kep. Sitame ke lakha ke sungkrung alam pena. Hoitu la reception committee along birta neli longlelang, reception committee along aphai do tahai mene he. Ante la kedamtang adovan tin aphan sitame aroi lakh, aroi lakh piji pu labangso cheque tong piji ma, ma tangte lason account along tong neli president non ma chinine lang. Secretary along chinine lang di. Lahai kedamtang aporsi kaningje kanglo pu la. Kaningje kang. Te laso apor non anta avelang di? Avelang. Along pen along kelong dolo. Along pen along kelong dolo. Oh, chong te. Sorkar akam ke lapulo. Oh, nangli abang ke? Ladak? Neli ke Lokhimon Sangho tiripi amei along. Konchun ba. Konchun ba. Konchun ba. Oh, to, choro parlo sir. Nge pin. Tangte labangso amei pini nanglitum an kethe apot, komatne arleng kethe laso nangkerapdun do ma nanglitum along? Thedung thedung atum, political party atum. Do lason. Ningkangsam pen. Ningkangsam pen. Ningkangsam pen. To, chok, to. Karbi Anglong risim kangtang ke-ot asong song throk atum chingrumpet pen monsam alamdon kachetok pon ahut MAC inghoi kep ke kadokave akhei atum anta laso inghoi kep MAC along kilik chepatedun longji pu pek pondetlo. Laso aputhak Karbi Anglong angkang prekjam ahavar along ke-ongdung arat atum ning ingsamdunde. Lapen chekroidun thekthe pusi labangso aputhak kachesong asai ta padoponbomlo. Lasonsi Phre niphai pho arni kangsam Langlokso ahavar along APHLC atum pen sitame metheng tom pen armu chejeng ponsi chesong ponlo. Labangso armu kachejeng kachesong pon along clause 2.3 chekroidun thekthe pusi hang taram pon. Lapen ke chunthang pachenglo, ladak Korkanthi ahavar, abinong ke nanglitum ladak Langlokso arlok along, nanglitum ningve apor. Sai do pen sitame nanglitum chepaningding pen. Nanglitum khei longri kachinghon angthek nangchepaklang apot neli nanglitum aphan aphrangsi ning aklong pen nanglitum aphan nangchoro lo lapen kardom pajirlo, kardom. Kethan nangji alam an sitame ilitum a legal cell secretary, akehai Samson Teron aphan thanthanglo. Bonta isi hini alam neli pen kethan boi lalo. Ahut isi inut Europe adet along ron kachenan thekser apinpo Napoleon Bonaparte pu abang alangli ningje palo, "The world suffer not because of the bad people, but because of the silence of the good people." Pirthe kesung ke lake kaheno amonit apor det kali, atum pen chot kali. Bonta kemesen amonit atum dodunjoi lapen langdunding apotsi labangso apirthe ilitum kesung kechak nangkok. Lasi pini apor ilitum theklonglo. Non 2021 MoS kachetok clause 2.3 along Keche aso aphan constituency 10 ingpu bidang. Labangso Keche aso atum kethurdun long ajakong kipidet aphan apot jongsi ilitum jongsi vote dunjoi, langdun ding pulo tangte ilitum si kechokche lo lake. Ilitum chinidet, thekdet, ejakong do pu atum jongsi vote dunjoi pulo tangte lake ilitum akhei, ilitum alongri kapisung along ilitum si ame kebatdun ason lo lake. Lasi ilitum chinidet atum pulo tangte ilitum nangbar nangji. Pini apor inghoi 10 mate constituency 10, 10 seat open for all. Keche aso atum aphan nangpathur long pu labangso ahukum kethordet pen apot labangso MoS 2.3 along, clause 2.3 along kethordet pen ajoksi pini dak Langlokso chot kali, Karbi Anglong along atok ano thoi inglong tame pini kani rurpak nangkok lahelo. Je mo aphi kesung avedet nangji. Sixth Schedule aning pingkoi. Sixth Schedule aning pingkoi lasi tokdak lo, lake tribal area. Tribal area pu tangdet aphi ke ladak reservation open for all pu alam asi avedet nangji ladak. Lasi BJP atum non kedobom, BJP asorkar atum, especially la Karbi Anglong Autonomous Council kejapon a BJP atum, latum non apor inglong aso aphan lapen Karbi akhei aphan kachongthui, ame kapindu, lapen Sixth Schedule kapipu akam ington serak nangji. Lapen ke clause 2.3. Clause 2.3. Klemdet, klemdet ke ilitum kachesong tongte, ilitum aphan komane atum inut pen ilitum nangputhai meme labangso kachesong tonglo pu. Seta democratic aron ateng kan pulo tangte ilitum songbidhan ateng. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.